Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Къарачай шахардан бизни ушакъгъа бир тынгылагъыз. Мен тюбеген абсыным, тамада абсыным Шыдакъланы Елизавета Домалайны къызыды. Ненча джыл болгъанды санга, Лизачыгъым? Мне 78. Къалай 78? 70. Ой, 90. 98 де. Огъай, 98. Ненчады? Къайсы джылда туугъанса? Мен 34-й годда туугъанма. 34-й годда, машаллах, машаллах. Бусагъат санайыкъ. 34-й эсе, 90 джыл бола турады санга. Агъа. Машаллах. 90. Машаллах. Къарачайны айтхылы къызы Елизавета, Шыдакъланы келинлери. Домалайны къызы. Домалайны къызы. Кесинги тукъумунг къалайды? Энтда бир кере бир айт. Доттуева. Доттуева. Сау элге оноу этип тургъан атам. Атанг, хо, айтхан эдинг. Аллай адам болгъан. Елизавета, сен ма бусагъатда бу джаз кюн Къарачайгъа бир алгъыш айт, Къарачай-Малкъаргъа. Не алгъыш айтайым? Ма, айт алгъыш. Аллах кёп джашатсын, Аллах ауруусуз, ёлюмсюз этсин, къыйынлыкъдан сакъласын. Кулу да къарачай миллет айтылып турууча Аллах этсин. Амин Аллах, амин Аллах. Да. Къыйын джашауну джашагъанса, джаз ай, билмейме, не айтырыгъынгы, мен соруулагъа билмейме да, алай болса да, сабийлик заманынгда къайсы элде джашай эдинг, къаллай оюнла ойнай элле къызчыкъла, бир хапар эсинге бир тюшюр. Энди мен, например, ойнамагъанма. Сабий болуп. Ол уллу болгъан эм да, мени гитчем бир джаш, аланы гитчесинде эки эгиз джаш бар эдиле. Сора чынг гитчебиз да къызчыкъ Лейла. Барыбыз да, мен барына аналыкъ этип тура эдим. Тамадамы эдинг сен барына? Тамадама, хо. Эм тамада сенмисе? Эм тамада мен. Ту, машалла, ненча сабий эдигиз юйде? Ненча сабий эдигиз? Беш. Беш? Беш. Юч джаш бла эки къыз эдик. Ту, машалла. Эм уллу мен, эм гитчебиз да къыз. Ма ол эм гитчегиз, машаллах. Аты къалайды мында джашагъан эгечинги, Ляля? Ляля. Ха, тюбербиз, тюбербиз анга да, Аллах айтса. Ляля Бизеева деп, немеде, дом советде ишлеп айланнган олмуду? Огъай, ол тюлдю. Ол тюлмюдю? Ол иши, ол, Огъай, ол иши бла, огъай, огъай, ол тюлдю. Ангыладым. Андан сора, да, сора къайсы элде джашай эдигиз дединг? Не? Къайсы элде джашай эдигиз? Новый Карачайда. Эртде да, ма сабийлигинг да анда ётген. Сабий туугъаным да андады. Андан высылкагъа ийдиле. Вот ма высылканы эсинге бир тюшюр, къалай келген элле, къалай болгъан эди, бир эсинге бир тюшюр. Атанг къайда эди, ананг къайда эди? Ну, ма. Атам госпиталда эди. Раненый болуп, неме. Къазауатха кетгени бла. Къазауатда, хо. А мен да мында, Къубуланнга алып, къарт анам къачып бара тургъанлай, меннге да осколкала тийген да. Мен да 3 айны Къубуланда джатдым. Охо, ужас. Къалай, ой, ачы зат. Ким атхан эди бомбаланы? Ким ата эди бомбаланы? Осколкала. Немцала. Немцала атып? Хо. Ма былай къалай, мен машина чабыш болду, ма былай болуп къалды. Къалтырапмы къалай? Къалтырап. Аллах, Аллах. Кёп, къалайынга тийген элле осколкала? Ма былайым. О, бармагъынг, бойнунг. Бойнум, ма былайда, ма былайым. Элингде да, Аллах, Аллах, тешикле. Джан сюегимде. Аллах, Аллах. А кёп джатдынгмы больницада? Больницада немцаланы сагъатда ала кеслери къарап турдула юйде. Немцала? Немцала. 3 айны тургъан эдиле да. 3 айны. Сизни Акъ-Къалада 3 айны тургъанла немцала. Хо. Аллах, Аллах. Къалай кеслерин джюрюте элле? Энди ол бомба атылгъаны бла, къайдам, энди иш этип да билмейме, не айтыргъа да. Адамлагъа айталла кёп адам, уллу къыйынлыкъ салмай элле деп. Сизде къалай эди элде? Ала салмай элле къыйынлыкъ, но ала нени билип, аны билип атмагъан элле да. Просто бомбить этгенлей тийген. Къубуланнга алып къачып бара тура эдик бабушкам мени. Алайда, элден чыкъгъанлыкъгъа, Новый Карачайдан чыкъгъанлыкъгъа. Аллах, Аллах, Аллах. Алайда эл да джокъ, сора алай бош пустынягъа атай, бомбить эте тургъан. Къубуланнга салгъанла, мен бир заманда Къубуланда тура эдим, больницада. Ол эс да ташлагъанса да. Аллах, Аллах. Андан бери да джокъ саулугъум. Машина чабыш болду, ма былай болду. Къалтырап къаласа. Аллах, Аллах. Не этерик энди? Былайчыгъынга не болгъан кёзюнге? Ёрге дженгил турама дегенлейиме. Ургъанмы этгенсе? Бу джаныма кетиб, бу джанымда диван, былайда батарей бар эди. Батарейге ургъан, алайча. Ашыкъгъан болса да. Къой, иги болгъан энди, Аллах айтса. Эки кюнде аллыкъма. Ну, сора ма бери къарнашымдан туугъан келиб, проверка этиб турады. Проверка этиб турады. Молодец. Проверка этмей бизни, как же, этерге керекди шудакъланы. И, джаным, кёзюм, ма элде джашауугъуздан бир хапар айт. Ол немсала кёб тургъанмы элле? Не ишлей элле ма элде? Сабий заманнгдан бир эсгер ол моментлени. 3 ай тургъан элле. 3 ай. Ол 3 айда не къылыкъ эте элле, не игилик эте элле, не аманлыкъ джетдирдиле миллетге, бир айт. Энди бизге аманлыкъ этгенлери джокъ эди. Къалайла элле? Вообще, вот, былай сёлешиб эшитгенмисе, кёрюб? Сёлеше элле, орусча сёлеше билгенле, орусча сёлеше элле, алай болмагъан. Къолу бла бересе. Къолларын да кёргюзюб, аны бер, муну берми дей элле, келиб ашарлары. Огъай, бер деб айтмай элле. Аллах сакъласын, ётюрюкню айталлыкъмы? Беригиз, этигиз деб, беригиз. Джугъузну сыйырмагъан, малны ишни алмагъанмыла юйден, дарбаздан? Малны кесиб, къайдан кесиб? Огъай, огъай. Алмагъанмыла? Огъай. Малларыбыз башыбызда тура эди. Къарт анам, къарт атам, атам аскерде джаралы болуб, кесим да мында джаралы болуб. Аллах, Аллах. Атанг да джаралы къазауатда, сен да джаралы. Сора юсюмде кийимлерим, ол къан болуб, ой, ой, къан бла болуб, и ол тешикли болгъан элле. Аллах. Атама асыраб тура эдим аны кёргюзтюрге. Атам келгенинде кёргюзтдю. Джылады ол да, джылады, мен да джыларым келди, Аллах, Аллах. Не этейик? Къара. Бу Къарачай къалай бир азапны сынагъанды, къалай бир азап. Ой, не говори. А ол высылкагъа кёчгеннге. Аны бир айт эсинге. Высылкагъа. Огъай, высылкагъа дери. Ма орусла къалай келдиле? Немсала къачыу болду. А къалай орусла келдиле? Орус аскер. Ну, российский аскер. Эсинге бир тюшюр, къалай келген элле. Ала немсаладан сора келдиле да? Ала немсаладан сора келдиле. И бир кесек джашаб тургъанла, не? Былай джукъ айтмайын, туруб тургъан. Огъай, джашай элле, джукъ айтмай элле. Андан бир кюн? Бир зат да неме этмей элле. Наоборот, болушхан эте элле. Къызылла да, хы. Хо, къызылла. Сора не бла болушдула, ма сен билиб? Ну, мен билиб, къайдам, ашарыкъ бере элле. Ол бизни эки юйюбюз бар эди, аллында джангы юйде тура элле ала. Анда этелле, ашарыкъ бере элле, сабийлеге джукъ бере элле. Ариу айта элле. Энди бизникилеча тюл элле немсала. Этейик. Немсаламыдыла, эте элле алай дейсиз? Огъай, кесибизникиле. Немсаланы кёрюб да болмай эдик. Кёрюб да болмай эдик. Ну, уллу хата да этмегенле, не? Огъай, огъай, хатабыз болмагъан эди. Энди хата этмеген эди, Аллах сакъласын. Ну, сора, анамы къызыл мынчакълары бар эди да бойнунда. Красный, красный деб анама къадалыб тура эди. Сора алыб къойду. Красный. Бойнундан не? Бойнундан алыб къойду. Ансы, ну, къызылладан болуб салыб турады, мынчакъла деб тура эди. Ой, кёрмегенибиз къалмагъанды. Сора къалта эдик, къоркъа эдик. А неме уа, вот, къалай башланды сюргюн джыл, кёчюрюу джыл, келиб, къайдам, кимле келди, эсигизге бир тюшюр, билемегиз кёчюрюлюгюзню, къыстаулугъузну? Атам джаралы болуб, госпиталгъа да джатыб тургъанлай, ийиб къойгъан элле, кёчеригибизни деб. А, билмей, джокъ, айтмагъанла кесине, джокъ, келген эди. Атам юйде эди, джаралы болуб, юйде келиб тургъанлай. Андан неме этдиле, къаралла, къайдам, атама да болушдула, бизге да болушдула. Ну, къалай келдиле? Эртденбла эртде, эсинге тюшюр. Кече 2 часада. 2 часадамы келген элле кечегиде? Дюнгюрдетиб не? Вставайте деб. Келиб, атамы алыб кетдиле. А, атангы алыбмы кетдиле? Атамы алыб кетиб, андан сора атама да бир нёгер къошуб, алыб келиб, бизни кёчерге хазырладыла. Кёчген этибиз. И сора эсинге бир тюшюр, не алдыгъыз? Къолугъузгъа не алдыгъыз? Къолубузда, анам эки тёшек этген эди къумачларын, немсаланы сагъатында. Ол эки тёшекни алдыкъ, кийимчиклерибизни алдыкъ, всё. Аш-суу алгъанмы эдигиз? Огъай, аш-суу къайгъылы тюл элле. Терк не? А, бир къойну кесиб, къызылла, солдатла кеслери салгъан элле. Бизни къойларыбыз. Ол да игиди, ол да игиди, машалла, машалла. И джолда ма эсинге бир тюшюр, ол Студебеккер машинада сабийлесиз да, сейир болуп, курсовой этип баргъанча, ну, сабийле билмей элле да сюргюн болгъанын. Энди биз билмейик. Ну, анам иш джылап, неме этип бара элле да. Сора была нек джылайла деп, мен а къууанып бара эдим. Вот къарачы, чотха. Сора келтирдиле, тёкдюле вокзалда, железнодорожный вокзалда. Кече келдиле. Вот, хар кимни неси бар эсе, аны, анам ол эки тёшекни алгъан эди. Аны бла анда аллай затла джокъ элле Къазахстанда. Аланы ауушдуруп, аланы бузайгъа, немеге берип, алай джашагъан эди. Атам да келген эди, айтама да, джаралы болуп келгенлигин. Я, атам дейип къойгъан эди. Джолда бара, къалай болдугъуз? Бир айт, джолда ма, вагонда, къайдам, эки йыкъмышны баргъанла да, вагонда, мал вагонлагъа джыйып сизни. Мал вагонда. Къаллай эди, эсинге бир тюшюр, ол вагон къаллай эди? Товарняк. Товарняк? Хо. Анга да къууанып, сабийлени кататься этип самолётха. Мен да къууанып бара эдим, мен джукъ да билмейме. Анам, бабушкам бары да джылап бара элле. Суугъа къуяргъа алып баралла деп джылагъан кёре эдим ала. Хапар чыгъып аллай, не, суугъа чыгъып. Ростовну Донуна. Анга суугъа къуяргъа. Энди кёрмегенибиз къалмагъан, не этейик? Алай болса да, Аллахха шукур болсун. Бюгюннге дери джашайбыз. Къалайгъа тюшген эдигиз барып? Джамбулгъа. Джамбулну кесине? Хо. Шахаргъа? Шахаргъа. Къыйырында совхоз бар эди. Къалай эди аты? Джамбулну къыйырында. Аты къалай эди совхозну? Ой, не помню. Унутханмыса? Андан сора Михайловка деп, 18 километр, атам анда ишге кирди да, атам ишге салып къойгъан эди. И биз да Михайловкагъа кёчдюк. Энди барына кёрюп къалмагъанбыз, алай болса да, Аллахха шукурла болсун, бюгюннге дери джашагъаныбызгъа. Да. Не этейик? Юйленнгенинг, сени юйленнгенинг Шыдакълагъа, андамы юйленнгенсе, Къазахстанда, огъесе мындамы? Къазахстанда. Къазахстанда? Сора бир айт, мени къайынымы къайда кёргенсе биринчи кере? Къаллай эди? Къайынымы? Анда, неме, налогла джыя эди, налог. Ол не? Ол болмаса, Къарачай джокъ эди ишлеген. Джангыз ол ишлеген. Сора атам аны джаратхан эди, ол ишге неме этген. Андан сора киши керек тюлдю. Аллай адамды, быллай адамды, ишлеп турады. Къралда ол болмаса, къралда ишлеген джокъду адамла, деп, меннге сый бере эди. Эшитдирип алай айтып тура эди. Ол да бек сюе эди атамы. Атангы аты къалайды? Домалай. Домалай. Сау элге, сау колхозгъа председатель колхоз болуп ишлеп тургъан Тотдуланы Домалай Абдрахман эди. Ту машалла, ту машалла. Иги адам эди. Атабызгъа ошайды деп да айтмайбыз, ну, аман адам тюл эди. Сау элни къолунда тутду. Ма, Къазахстанда да, мында да, барына да продукта келтирип, продуктадан кесекчик къалса, аны хар юйге джетдире эди. Ту машалла. Алай эте. Так, къалай танышханса баш иенг бла, айтмадынг? Анда ишлеген эди, упольмизакдан, неме, ачха, Шыдакъ. Налог джыйыучу эди. Ха, сора сизге келеди. Атам, ну, анам Лайпанладан да, анасы да Лайпанладан. И Лайпанладан деп, джыя эди бу. Сора мен сездим да бир кюн, былай. Ариучукъму эди къайным? Башларымы къагъады. Мен эшитдим да билмейме. Сора бир кюн анама айтдым, муну бир джыйып нек тураса? Не деди ананг? А не болгъанды, ол мени эгечимден туугъанды, Лайпанладан да анасы да, дейди. Аха. А, Лайпанладанмыды? Сора былайгъа басдырма муну, дейме. Кёз къысхан болур эди. А не деди ананг алай айтханда? Къой, ол мени къарнашым болады, неге айтдынг алай, деди. Меннге алай къарнаш керек тюлдю, дедим мен да. Алай, алай айтдым. Сора немеледен, Къочхаладан бир джашха айта элле. Атам мынга да эгиз дей эди. А анам ол къочхарланы джашын джарата эди. Сора бир кюн айтады, былай-былай, къочхарланы джашларындан келип айтхан этелле, кесинги ариу тут, кесинги неме тут, аллай юйдегиле, быллай юйдегиле деп махтайды. Ол къулагъыма аламан чю. Алай эте туруп. Этейик. Ну, буланы аталары 10 адам бар элле. Мен 11-чи эм. Ол 10 адамны ичинде барын да асырап тура эди ол, буланы аталары. Джангыз ол ишлей эди. Ансы ишлей. Ол сагъатда къылгъан бир ишлеген адам джокъ эди да. Да иш болмай, не этериксе. Нечик? Джыйыламылле ингир сайын джаш къауум, той этемелле? Ингир сайын джашла, къызла джыйыламелле, тойгъа барамелле? Ол сагъатда? Ол. Бола эди той, ну, атам иймей, кимге да ийип бармай. Джангыз атам бла эгеч бла къарнашдан туугъан бир джаш бар эди да, Элкъанладан. Ол келсе, ол эшикден киргенлей, джашчыкъ не керекди деп. Сора бизни былай башын да къашый эди да, Лизаны да, мени да бир ий тойгъа дей эди. Барыгъыз деп къоя эди. А башха адамла келгенликге иерге болмай эди. Кёрдюнгмю? Ол сагъатда ма сый-намыс, къайдам, адет сакълау кючлю эди. Анам ол джашны бек джарата эди. Кеси да, къарнашы, туугъан къарнашына да алай этмез эди, алай эте эди. Элкъанлада. Да, сейир. Энди атам, анам да иги адамла эди, только биз алагъа ушамагъаныбыздан сора. Не хатанг барды, аллай иги адамса вообще. Айтчы, сабийлеринги къалай ёсдюргенинги, Шыдакъ къалай къачырды? Так, сёз тауусупму бардынг, огъесе къалай болду? Не? Сёз тауусупму баргъанса, огъесе урлагъанмы этген? Угъай, угъай, неме, атам ич юйде, ал къралда ол болмаса, къралда ишлеген адам деп, алайды, былайды деп, алай айтып турду. Меннге эшитдирип. Сора иш этип айтмай, эшитдирирча. Анам унамай эди, анам къочхарлагъа бере эди. Сора атам, ата, ата да, ата хорлады. Хорлады. Ну, эгечлери да бар эди. Анасыны эгечи ёлген эди, аны къызы бла джашы, и муну да, кесини да къызы. Ала бла ойнап турлукъла деп акъылыма. 16 джылдан эди. Да. 16 джылдан баргъанса? Ах, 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 скороспелка болгъанса. Да 16 джыл тамамды, бир Аллах. Ма аллай элле барла, 13 джылда, 14 джылда берелле къызларын эрге. Чыганла 10 джылда берелле эрге. Энди бере болмаз, Аллах. Ну, биз чыганла тюлбюз. Аллах сакъласын. Да. Да, не эсе да, атам разы болуп, атам айтханын этдим. Машалла. Анам а унамай эди, анам къочхарлагъа береме деп. Аланы джаратхан эте эди. А Шыдакъла алай джаратмай эди. Шыдакъла. Да, энди бери келгенигизде къалайгъа тюшдюгюз? Бери келгенибизде элге тюшдюк, Новый Карачайгъа. Биягъылай, Новый Карачайда. Юйюгюз сауму эди? Бар эди. Юйюгюз сауму эди? Сау эди, ну, аман болгъан эди. Аман болупму тура эди? Аллына атам юй салды. Ненча болдугъуз сабийле атада, анадан? Ненча сабий болдугъуз? Сен эм тамада, сен? Мен, мени гитчем да джаш, аны гитчеси да эгиз джашла. Эки джаш, чынг гитчебиз да къыз. Машалла. Алайда джашайды. Эбзеледе. Ляля, Эбзеледе. Джашла барысы да сау-эсен? Джашла сау, бир, угъай, бары да ёлгенле. Угъай, кесинги джашларынг? Къарнашларым. Къарнашларынгмы айтаса? А джашла деп кимге айтдынг? А, джашла деп къой аланы, къарнашларынг. Сау тюлдю. Аллах рахмат этсин. Юч къарнашым да ёлгенди. Аллах рахмат этсин. Энди экибиз къалып турабыз. Мен бла гитчебиз къыз. Эгечинг. Барыбыз да анга да бир кюн бир. Барыбыз, ма алайчыкъда джашайды. Немени, Буйнагъа бурулгъан джерде. Биринчи юй. Къалайдады? Тюбюнде? Тюбюнде. Биринчи юй, двухэтажный, онг джанында. Тоба, тоба, тоба. Ма бир кюн барырбыз. Барырбыз, барырбыз. Сюйсенг бюгюн. Не? Сюйсенг бюгюн. Угъай, бюгюн бараллыкъма. Бюгюн. Амырым тартмайды, дечи. Бюгюн ичи настроением джокъ. Да ариу кюн тюйгенди, не настроение? Къарачы, ма ана балийле чагъып, шапталла чагъып. Чагъып, ма былайда чагъып туралла. Ма ана, ма кёргюзе турама сеннге, ма ана аллыбызда. Немелен, биз уже къарт болгъанбыз. Огъай, огъай, биз да джашланып барабыз, джашдан джаш болуп барабыз. Джюрегибизни къарт этмейик. Бетибиз бурушуу болгъанлыкъгъа, джюреклерибиз сыйдам, ариу. Джюрек а тазады. Зарлыкъ, сарлыкъ джокъду. Аманлыкъ джокъду, Аллах сакъласын. Ёмюрде билип кишиге, ма, 35 летни торговляда ишлегенме, тюкенде. Ёмюрде бир адамгъа неме этмегенме. Адамны ачхасы джетмесе, кесим салайым. Аллах, Аллах. Да. Иги адамса. Машаллах. Иги адам, чынлай, атам, анам иги адам эдиле. Сау элге айтылып тургъан атам. Машаллах, машаллах. Сау элни къолунда тута эди мени. Бир кюн къарнашчыгъым ичерек болуп келеди да, сора джылап къояды атам. Не болгъан, тете, дейме да. Не, сау элде менден оноу алмагъан, не эрге баргъан, не къатын алгъан, не бир оноу этген адам джокъду. А муну кёргенде айтырыкъды меннге деп. Тоба, тоба, кёрдюнгмю ол? Джылап къойду. Ол, кёрдюнгмю сый-намысны тутханын, кёрдюнгмю ол? Аллах, Аллах. Андан сора ол да джаш эди энди, эгиз джашла эдиле экиси да. Бирчиги совсем да неме этмей эди. Мен бугъа тартаракъчыкъ болуп келгенде, алай болуп къалды. Энди этейик. Сау эл биледи атамы ким болгъанын. Ма бусагъатда джашауда не да бар кёресе, бай юйле, эки, юч, тёрт къабатлы, къайдам, арабала хар бирибизни, ну, не эсе да, уллу ышарып адамланы ма былай джолда къарасам, ышарып кёрмейме. Бир къонакъгъа бир-бирине барып, юйде къууанч, арбазда къууанч болуп кёрмейме. Некди алай, джаным, кёзюм? Сен аны эслеймисе, ма былайда кёп олтураса да, бу юйню аллында, ма бу юйню аллында, биз ма бусагъатда неме этген юйню аллында кёп олтураса. Къалай кёресе аны, не ючюндю алай? Ким биледи энди, бир-бирине алай уллу неме этмейди. Къайдам, алгъынча, алгъын хоншунг не айтса да, не неме этсе да, хо деп къояйым. А бусагъатда аллай зат джокъду. Хар адам кесича, башыны кесини башы. Бир-бирине баргъан да джокъ, не къонакъгъа? Бизникине да барабыз, келебиз, но алгъынча тюлдю. Джокъду. Адамла бир-бирине сууукъдула. Сууукъдула. Бетлери да сан бирини джарып джолда кёресе. Хар бирибизни энчи сагъышларыбыз, къайгъыларыбыз, ол юйюрде кими байыныргъа излеп, кими саулукъ табаргъа излеп, кими бир затха ачыуланып, барыбызны да бир уллу сагъышлары бар. Кими юйдегисине къайгъырып, ну, ма алай. Энди хар бирибизни. Ма мени эгечим юйде тёрт баласы бар. Тынч эсен-эсен. Ол джокъду немеси. Адамгъа неме этер адамы. Да не этерсе, ха. Юйдегисине къара, эри ёлдю харип, эри ёлдю да. Аллах рахмат этсин. Кимлеге баргъан эди? Эбзелеге. Эбзелеге. Къайдам, неме, юйдегиси, всё равно эки къызы, эки джашы. Бу дом советни аллында джашайса, я Аллах. Бу неме, къалай айтайым, кёгюрчюнлени, бир бабушка джашай эди былайда. Бир кёргюзейим кёгюрчюнлени миллетге. Сен да мы къуяса? Бу да, огъай, бир учительница. Опа, учдула. Бир устаз будай сатып алып, булагъа сатып тура эди. Устаз бар эди былайда, эртте заманда. Къалай унутханса? Ну, сизни хоншугъуз. Мен билгенни мен къуяма. Мен кёреме. Дагъыда бир машокла келтирип да салалла. Кесим да келтиртеме. Бары-бары кесинг къуяса, не? Хо, ма, не джаным. Машаллах, машаллах. Къуйгъанма. Машаллах. Ол да сууапды да. Сууап да, айда, сууап да. Къайсы къанатлыланы бек джаратаса? Не затланы? Къанатлыланы. Мен кёгюрчюнлени, эм да къушланы джарата эм да. Къушну былай улакъчыкъны сермеп, жыртханын кёргенимде, энди къушланы кёрюп иш болмайма. Ала, къара, немеле уа, кёгюрчюнле, сора шорбат чыпчыкъла, шорбат чыпчыкъланы ма алай, шорбат тюплеринде къалай жашайла, майна. Уу, къара, къарылгъач уячыкъла. Энди кёре турама. Уу, бир къарагъыз, жамагъат. Ту, машалла. Болгъан юй ма, бир къарагъыз, къарылгъач юйчюкле. Кесим аш берип турама алагъа сора. Ой, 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 машалла. Машалла, бу терезечиги, мына кёгюрчюн сизге да алайчыкъгъа келгенди. Ач болсала, келип терезеге къагъады. Терезени къагъады. Сора бизим алайгъа къояман. Эшитдигизми? Кёгюрчюнле ач болсала, келип мени багъалы абсынымы, шохайымы келип, терезесин къакъгъан этелле бурунчукълары бла. Машалла. Биринчи эшитеме. Моя соснощница старшая говорит, она, вы знаете, такая милосердная, кормит каждый день голубей. С этого дома она проходит туда, через дорогу, ей 90 лет, и насыпает пшеницы, объедки, покупает пшеницу и говорит, когда они голодные, если там что-то кончилось, говорит, ну, пару голубей прилетают к её окну, знают, где она живёт, и, говорит, клювом стучат по окну. На первом этаже. На первом этаже. Вот это её окна беленькие такие, и стучат, и говорят: «Давай, тётя, нам пшеницу, давай подарки, давай стол накрывай», да? Молодец. Аллах бу кюнюбюзню марум этмесин. Амин Аллах, амин Аллах. Къууанч бла келсин. Жашла къоймайла, Черкесге кел деп мени. Черкесге туралмайма. Мен да тураллыкъ тюлме да. Къоялгъан да этмейме, туралгъан да этмейме. Сора былайда уа Къазахстандан келди да, гитче жашны да биргеме алып келгенме. Сора ма бу квартираны алып къояма. Андан бери мындама. Ма бу квартирде Къазахстандан келгенле? Хо. Къаллай бир жыл тураса ма мында? Ну, къайсы жыл келгенме? Не, келген кюн, ол кече Новый Карачайда къалдым. Эртден бла келип, ма былайда къалдым. Ой, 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 ой. Сейир хапар, сейир. Бек сейир. Аллахха шукурла болсун. Кёрдюнг, шышаны былайгъа салып барады. Жаман зат. Алайда къоясанг, неме, сиденьеге салып да кетеди. Жаш къауум. Бир къауумла ансы бусагъатда аллай тёлю ёседи, салам берип, къол тутуп, къучакълап, алгъыш айтып, алайда ашыралла. Не этесиз, жашчыкъла, десем, турабыз, иги болугъуз, тётя, не этесиз деп, ала да меннге бу затланы айталла. Сейирлелле бусагъатда сабийле. Акъыллыла, болумлула. Ну, не этериксе? Воспитание бар бизде. Воспитание, тюз айтаса. Майна алайда кёресиз, неме, ящик турады. Былайгъа салып барады шышасын. Иче келген тамам. Кесингми сюресенг? А ким сюрюрюк? Аллах, Аллах. Бир адамгъа ма бу юйню ичинде бир жангыз адам къол тийдими? Аллах, Аллах. Сора сибирткинги къолунгдан алып, бири сибирмейми? Аллах, адет жокъ. Ишлейсе дей болурламы ала? Ишлеген этесе деп. Или билелле, а, мында деп. Ишлейле, былайда туралла. Бир адам, наоборот, балкондан къарап кюлюп туралла. Аллах, Аллах, Аллах. А не затха кюле элле? Да, чынтындан уборка этгенме. Тоба, тоба, тоба. Аллах, Аллах. Бютеу арбазны сибиресе, не? Ненча? Арбазны сибирмейме, ма бу тереклени къатына жыйылады да. А, ма былайындан, эшигингден башлап былаймы жыяса? Хо, огъай, ма былайдан башлап, ары къыйырына дери. Жолгъа дери. Сора алды. Жыйып алай, коробкагъа алды шышасын. Ай, молодец. Алды шышасын. Кёресе, мен ашыкъдым хахайларгъа. Кёрдюнгмю, иги жаш алды шышасын. Кёпмю жашарыкъ билмейме. Энди жашагъанлы бир адам. Жаша, жаша. Атынг айтылсын, самый долгожитель на Кавказе или во всём мире деп. Ма бу акъылынг бла, ма бу болумунг бла. Я Аллах, энтда кёп жылланы адамларынгы да къууандыра, миллетинги да къууандыра, хоншу-тийрени да къууандыра жаша, жаным, кёзюм. Эме. Дедушкам 117 лет жашады. 117? Ту, машалла. Атанг анасымы, ананг анасымы? Атам анасы. Атанг анасы. А кимледен эди ол? Элкъанладан. Элкъанладан. Ту, машалла. А ким эди аты, кимни къызы эди? Аты къалай эди? Забыла. Аты Татлыжан эди. Татлыжан? Хы, болду. Машаллах, машаллах, Татлыжан Эльканова. Прожила 117 лет бабушка. Кесими анам да Лайпанладан да. Хы, ненча жашагъанды ол а? Ол да аллай бир жашады. 100-дан артыкъ не? Энди тюгел 100-гъа жетмей, ну, жашагъанды. Энди бары да жашап къалмагъан. Ма былай, хы, ма былай къымылдагъанынг игиди. Ма бу кёгюрчюнлеге аш бергенинг да игиди, жюрюген этесе, жюрегинг къууанчдан толады. Хы, машаллах. Къалгъан ашарыкъны башын жыяма, къалгъан затланы элтип къуяма. Сибиресе, ариулайса, ариу айтаса адамлагъа. Энди да былайда адам да къалмагъан. А боламы, кёгюрчюн инбашынга не къолунга чёгюп кёрген болгъан? Терезеге чёге. Терезегеми чёгелле? Биринчи этажгъа. Кёпмю жашарыкъбыз, жашагъан. Мени атам сау элни асырап тургъан. Ол Ачхылада ишде. Сау элни. Хо, айтхан эдинг, хо. Энди андан бир жукъ къалгъан болмай. Адамлыгъынг бир толуду, машаллах санга. Аллахны къолуна къойду. Юйде олтургъанлы узакъ болду къой, юйге барып. Барырбыз юйге да. Не алайым, бир айт? Тюкенле къатымы о. Мен келген сагъатда эки тюкен бар эди былайда. Бусагъатда 10 тюкен бар. Талайды. Билемисе, ма шахарда 1000-ге жууукъ, жууукълашып келеди. 1000-ге жууукъ тюкен барды. Ненча, 1000-ге? 1000-ге жууукъ. Болур, ма бизде, ма бу. Ма бу юйню ичинде? Ма къыйырына дери 10 тюкен. Къуру юйде 10 тюкен.